Malle ja Leida mõtliva minna kaema, kuis latse sääl põlva koolin täämpätse laul oppa. Usõpäl võtse näid vasta nuur ja illos huvijuht. Time oli valmis muutsalt koolimaija näütämä. Keemiaklassin tetti tossu ja värmilist mustkunsti. Tõsen ruumi, puhksava latse pilli, hindal maskiin. Aiku osava. Edesi minti muutsahe jõusaali. Leida ja Malle tahtseva kahinnast veidi liigutada. 60 aastat oliks kooliaost juba müüda. Avanadus oli oma tüüdennu ja kundi jäi kas võtnu. Nuuru saik tul meelde, kus sai juustus staadioni, hüppätu ja karatu korgele nii kavvõndale. Sai keksu mängitu nii mängoplatsil hullatus. Põlva kuul on liikuma kutsuv kool ja välen oppmistunni omasin popi. Kui kell helisi vahetunni, oliva mammi pahvis löödu. Latse joosi saali, tantsu vahetunni pidäme. Mis jäi Mallel ja Leidalgi muud üle, kui sukka üles käända ja vannu iholiikmid pöörite. Põlva kuul on suur ja sõbralik ja tegus nagu mehilätse pere. Kõik tüütase ja pingutase üte ihmärgi nimel, et olesi tarkust nii kasu Eesti riigile. Siin koolin pandva võimeka oppa ja latse robootika nii teatriga tegelema. Lauldas, tantsitas, teppes sporti. Matkatas kodokandin, reisitas välemaal. Kõige tähtsam peetas lukku traditsioonest, oma kultuurist ja keelest.